Wel, Helo yna. Ifan Ivan Evans sydd yma, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn, nadolig llawen i chi gyd, dyma fi yn fy siwmper nadolig. Ti'n ogo'r yna ar y dyn era. Ta waith, na dwi am y siwmper, dwi wedi dewis cwpl o luniau o mhlet yn dod ar ddydd nadolig. A ddechreuau gyda hwn, dyma fi fan hyn a fy mrodir, Robin a Dewi wedi cael llwyth o anregion ac er bod ni ddim yn edrych yn hapus iawn, O'n i'n hapus achos o'n i wedi cael bob dim o'n eisiau gan Siôn Corn. Felly gweld fyna anrhegion ym mhob man. A fi o'n i'n edrych yn drist ofnadw. Wym go pam drwch ar ôl anrhegion o'n i wedi cael. Felly dyna un o'r atgofion sydd a fi o gael yn spoilon racs gan Mam a Dad a Siôn Corn. Atgofion Melis. A wedyn yr ail un yw hwn. O'n i wrth y modd y flwyddyn yma achos oedd hi'n bwrw eira, oedd hi'n adolyg gwyn. Ac i'n adolyg ges i Cyt llawn Man United. Dyma fi yn rhydydd Cyt Man United yn y llwyd amrawd wedi'n dewis sioen gatheg gyt Lerpwl. Ie, mae hi'n dal i gefnogi Lerpwl. Be sy'n bod o fe gwedwch? Felly, ia, dyna'n adolyg spesial hefyd, egiswn i. Be'l droed newydd sbon gan Santa. Felly dyna cwpl o luniau o mhlentyn dod i. Does dim ehm, lot o luniau i gael efo mam a dad yn anffodus achos dwi'n meddwl bod camras yn bethau poblogaidd iawn yn tîn i bryd hynny. Ond gobeithio bod pawb yn cadw'n saff ac yn iach, na dolid llawen iawn i chi gyd a blwyddyn newydd well pan ddawi wrthai Wrtha i, hard Dolid llawen!